National Green Tribunal pra Nagaland ke 200 crores compensation impose kurishe liquid aro solid waste scientifically manage kuribole naparia nimite. NGT laga order dia hisab te alag account lagai kena solid waste processing facilities, remediation of legacy waste aro sewage treatment plant aro fecal sludge treatment plant set up kuribo nimite cholabo lage kuishe. IB ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland sorkar ke ekta mata bikha dawai Alchipro di kena ase. Itu ki ase koile National Green Tribunal pra Nagaland sorkar ke 200 crore compensation dibole impose kuri kena ase, solid waste aro liquid waste scientifically manage nakura nimite. Itu taikhan koise ke itu poisa etia compensation Nagaland government pra 200 crore dibole laga tu waste treatment plant nimite itu chulabo koi kena janai dise November 24 te. To etia Hornbill TV hoile bi yate DMC garbage dumping site te ahina ase, itu tu Burma Camp Sunrise Colony te ase. To moikhan jana nisna alop age sal te hoile bi Sunrise Colony Council khan pra bi PIL file kuri kena itu solid waste management follow nakura nimite taikhan itu PIL court te bi PIL lagai kena itu ahi thakise. To aji Hornbill TV khan bi yate site te ahina apni khan ke bi site bi dikhai dibole ase. Hoile bi moi yate DMC laga dumping site te ahina itu laga kotha ekla nohoi. Sob district te, Nagaland kiman district ase, town kiman ase, itu solid waste aro liquid waste tu maintain nakura nimite National Green Tribunal pra etia Nagaland sorkar logote 200 crore itu impose kuri kena ase. To National Green Tribunal tu itu impose kuri dise, hoile bi etia sawal ekta aro challenges tu yate dumping site, DMC dumping site hoile bi solid waste management hoile bi itu rules hisab te follow nakure koi kena bi ase. Itu nimite ekta challenges tu etia itu waste management tu itu age loi jabole aro future plan tu ki ase, itu ekta sawal ase. Aro by chance itu solid waste management aro liquid waste management itu scientifically manage kuribo koina ahise koile, kuribole ase koile, itu etia yate Sunrise Colony Burma Camp te dumping site, garbage dumping site hoile bi itu relocate kurile kuntu jaga te relocate kuribo, kuntu jaga te aro itu yate sob uthai na aro kute rakhibo, itu bi ekta challenges ase. To moikhan jana nisna sob town, district te nohoile bi busti te ekta garbage dumping zone tu thake. To alag alag district laga hoile bi, Kohima te hoile bi, enika dumping site khan itu scientifically manage nakura nimite relocate kuri kena jaise koile kinika kuribo aro kinika manage kuri kena itu age loi jabo, itu ekta challenges ase. To etia Kohima te koise koile Kohima tu ekta smart city banabo nimite etia tayar kuri ase. Population uthi ase. Manu khan aste aste bishi hoi ase aro waste garbage khan bi bishi hoi ase. To ekta major concern tu etia government laga, itu government ke complain kura ekla nohoi kena moikhan public khan hoile bi ekta moikhan laga opor te bi itu ekta ase. Kile mane etia moikhan solid hoile bi liquid waste hoile bi nijor nijor thik jaga te napilai na alag alag jaga te ene khushi khushi jaga te bi pilai dia la bi bishi ase. Aro drainage system hoile bi banabo hoile bi bishi bhag manu ene nijor taikhan laga mati hoile bi 1 meter, 2, 3 meter hoile bi ekdum dibole mana kura la bi ase. To sob collectively itu Nagaland te waste management, solid hoile bi liquid hoile bi waste laga tu moikhan equally responsible ase niki, itu ekta sawal ase. To etia National Green Tribunal tu itu 200 crore Nagaland sorkar ke impose kuri kena itu waste management nimite loi jabo koise. To age itu waste management laga tu poisa tu kinika kun laga benefit hobo aro kinika itu age loi jabo, itu ekta challenges ase. To aji yate DMC laga dumping site hoile bi itu ekta solid waste bhal pra itu manage nakura laga aro rules follow nakura la ase. Dusra jaga te bi, dusra town te bi eneka laga bishi thakibo. To moikhan icha ase, etia 200 crore itu compensation impose kuri kena poisa chulabole laga tu kinika loi jabole ase, aro plan khan bi kinika experts khan hoile bi etu ani na kinika loi jabole ase, etu hi rukhi thakibo. Government laga plan aro waste management laga plan bi piche te hi taikhan kinika formalities loi jai na kuribole ase, etu tu piche te moikhan aro koi dibo. Moi Adonai Harry with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur.